Amerykański raper Kanye West otrzymał od rządu Wielkiej Brytanii zakaz wjazdu do kraju w celu wystąpienia na festiwalu muzycznym Wireless. W ciągu ostatnich kilku lat West wywołał oburzenie antysemickimi, rasistowskimi i pronazistowskimi komentarzami. Rząd Wielkiej Brytanii ma prawo zakazać wjazdu obcokrajowcom, jeśli ich obecność nie jest uznawana za sprzyjającą dobru publicznemu. Organizatorzy festiwalu Wireless zareagowali na tę wiadomość, twierdząc, że przed zatrudnieniem je skontaktowali się z wieloma zainteresowanymi stronami i wówczas nie zgłoszono żadnych zastrzeżeń. Jednak festiwal został odwołany, a organizatorzy poinformowali, że wszyscy posiadacze biletów otrzymają zwrot kosztów. Organizacja Charity Campaign Against Antisemitism, która namawiała sponsorów do bojkotu imprezy, z zadowoleniem przyjęła tę decyzję. Kilka dni wcześniej Pepsi i PayPal znalazły się wśród marek, które wycofały swoje poparcie dla festiwalu.